assister à un tournage. Quoi? Assister à un tournage. Non, arrête. Il a vraiment ça. J'ai les contacts. Toi aussi. C'est une anecdote de ouf, il y a Jackie et Michel, ils m'ont envoyé un message il y a 2 ans. Ils m'ont dit si tu veux passer un tournage un jour. Arrête. En vrai c'est exceptionnel mais j'ai pas envie de me retrouver avec un gros chibre devant moi. Non mais surtout que moi, je suis quand même obligé de demander la permission à quelqu'un. Ah oui, il y a ça. Ah bah ouais, non mais là, moi c'est quand même... Celui-là il est dur. Hein. Putain.